Makasih Mas. Mau langsung naik gitu? Mau langsung naik gitu? Yuk. Kita mau kemana? Ke Marga Satwa. Apa sih itu namanya? Aku lupa. Ayo naik Alam. Naik. Astaga. Alana. Kok bingung? Naik apa ini? Itu apa keong emas bukan? Apa ini namanya? Candi Bentar, Candi Bentar. Ya, baik Bapak Ibu, silakan memasuki zona hijau Taman Mini Indonesia Indah. Lihat itunya, lihat apa petanya.
ada perosotan Alana. Itu gede, panas tapi yuk masuk dulu. Sana dulu. Ada restonya juga yang bisa makan. Alana mau naik. Itu burung apa? Mau lihat? Ayo. Tuh. Tuh burung. Awas jangan lari, Nak. Lihat bawah, lihat bawah. Ada kucing. Gandeng ayah, gandeng ayah. Udah, petanda. Oh, mau naik? Oke, boleh. Nanti foto sama burung ya. Silakan, Alana kalau mau naik. Tuh burungnya Alana. Berani? Oke. Awas, awas. Pegangin ayah. Udah. Alana suka banget naik perosotan dia. Ayah, awas ayah, awas ayah. Itu udah miring Alana. Yang masih bagus nih. Ya itu. Lagi, tolong ya, tolong. Masuk situ. Mau mana? Naik aja, naik. Duduk Alananya. Awas turunin kayunya. Ayo, awas tangannya, awas. Dah, dah. Diayun, diayun. Jangan keras-keras ya. Alana jangan turun dulu ya. Kalau mau turun bilang ayo. Dari tadi main perosotan mudah-mudahan ya. Tuh, lihat bagus Kak. Tuh banyak ikannya Alana. Gak boleh diinjak rumputnya Nak. Nih, gak boleh diinjak tuh ada tulisannya. Yuk, burung apa ini Alana? Coba tanya. Angsa.
panjang namanya apa ini? Tidak boleh diinjak rumputnya. Yuk, jalan lagi yuk. Lihat yang lain yuk. Kita mau makan di situ. Oke, let's go. Tuh, yang Alana suka makan telurnya. Itu namanya burung puyuh. Mana burung puyuhnya? Lagi makan ya? Oke. Gandeng ayahnya. Mana lagi? Gendong ayah. Bunda pegang. Tuh, nggak apa-apa gendong ayah. Makan jagung Alana. Burungnya makan jagung tuh, lihat. Tuh, itu. Ini ayah makan jagung. Wah, makan jagung. Itu burung apa tuh? Merak bukan sih itu? Naik ke puncak gunung. Mau foto di situ nggak? Sini ya. Let's go. Burung merak kayaknya deh. Kemana? Iya, yo. Mau foto nggak sama ayah?